Chasalo G RAM G tang bwtangno twi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha ni manjakmungo State BJP tangno khlaijakha kaisa nangkukmani koksa panda. Manjakha State BJP ni achukphang MP Rajiv Bhattacharjee, montri Kishore Barman, BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী professor doctor Manik Saha মহোদয় এবং আমাদের প্রদেশ বিজেপির সম্মানীয় সভাপতি মাননীয় রাজীব ভট্টাচার্য মহোদয় এখানে আছেন, সাথে আমাদের মাননীয় মন্ত্রী কিশোর বর্মন মহোদয়। Aboni yagulono pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, Rural India no karwi Viksit Bharat wngya. A bill ni bisingtwi joto sikla siklirokno self reliant wngwi manai hwnwi. Booth level ni simi panchayat, mondol ni simi district level jora lukurok chubachu wngnai hwnwi. Abo hai kheno G RAM G no twiwi bo kok sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. দেখুন, কিছুদিন আগেও জি রামজি নিয়ে আমাদের এখানে ত্রিপুরা প্রদেশ বিজেপির এই, আমরা এই অফিস থেকে প্রেস কনফারেন্স করেছিলাম। তো এটা তো কি উদ্দেশ্য, কেন জি রামজিকে নিয়ে বিকশিত ভারত জি রামজি, এটাকে নিয়ে মাননীয় প্রধানমন্ত্রী যেভাবে চিন্তা ভাবনা করছেন, যে গ্রামীণ যে এলাকায়, সেখানে আগে মনরেগা আমরা সবাই জানতাম, তো তার মধ্যে অনেক কিছু খামতি ছিল, অনেক সমস্যা ছিল। তো সেটাকে রিয়েল ঢঙে, যাতে যে উদ্দেশ্যে সেটাকে বানানো হয়েছিল, সেই উদ্দেশ্যকে সামনে রেখে কিছু এডিশনাল কারেকশন করে সেটা করানো হয়েছে। এবং সেই বিষয়ে আজকে আমাদের এখানে একটা ওয়ার্কশপ হচ্ছে স্টেট লেভেলে, এবং শেষ পর্যন্ত সেটা ডিস্ট্রিক্টে যাবে, ডিস্ট্রিক্ট লেভেল থেকে নিচে, আরও নিচে সব যাবে। সেই যে ওয়ার্কশপটা আজকে যেটা হচ্ছে, সেটা একদম আমাদের যে একদম বুথ লেভেল পর্যন্ত সেটা যাবে। তো সেই বিষয়ে আজকে এখানে আলোচনা। Asalni pandao hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha no karwi bo manjakha BJP ni haste tangphang MP Rajiv Bhattacharjee, montri Kishore Barman, BJP ni Vice President Subal Bhowmik, ex MP Rebati Tripura, Pradesh BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma, BJP ni Vice President Papia Dotto no khobwi tei kubun ojamarok. এই জায়গায় ভারতীয় জনতা পার্টি সময় সময় নতুন উজ্জ্বল দৃষ্টান্ত স্থাপন করে। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.